Berarti memang bekal. Pokoknya perjalanannya sudah panjang dan Panjang. Makanya ngini, Pak, malam bapadah, aku nang pengacara ngitu, nyaman, sugih, bla bla bla. Kau kada tahu ngini supir bahari nah. Mulai sakit. Jadi kai ngini sebelum tuha masih anum kai ini. Kai ini baisi apa ngarannya urang, servis printer, servis laptop kai ini. Lagi anumnya. Tapi lambat terus, Pak. Lambat. Jadi kita itu masih begawi di pengadilan itu rancak menyervis lagi sidin anum. Aduh. Waktu kai anum nah. Waktu kai anum lah. Jadi itu gambarannya, Pak. Jadi kenapa sidin tuh kada kawa sukses? Mungkin itu tadi di situ. Bejanji kai nih, kabila tuntung isuk jar. Begitu datang isuk jar pulang. Datang isuk jar. Nah, betul, yuk, perintian. Memberi kepercayaan lawan urang. Aduh, padahal kan kai itu, Pak, langganannya banyak banar. Iya, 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 iya. Begitu kita di Polres, kai jua membaiki kan. Masih anum, masih anum. Masih anum. Cuma ini sudah tuha ada ini. Ini sudah tuha. Banyak orang yang mengikhlaskan sudah itu. Itu orang lain lah. Lain, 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 lain. Itu Bang Bon. Bang Bon itu. Nah, ini lah, ini. Bang Bon. Oh, itu anak kai kah, Bang Bon? Kembaran. Pantasan mirip. Pantas mirip banar. Kembarannya. Itu sarip anggrek, Pak. Ini muka rahasia ini, Bapak ini. Kaina kai masuk dalam daftar kami, kai. Ini kan parak hari raya gitu. Oh, iya, iya. Kami ini kada sombong. Nah, sombong. Kaina kita masukkan dalam daftar kita. Jadi handak masuk bulan puasa tuh kami biasanya ada anu bila kada sebelum hari raya, pas awal puasa sudah kita, nah, kita list. Kita list. Nah, supaya tangkap lah. Ini tapi nih. Pembagian. Pembagian tapi. Tapi. Nah, bagi lo. Supaya nyaman sumbahyang tarawih. Iya. Ini kada pakai nomor urut kalau. Ada, ada. Kita kada perlu nomor urutan. Kada ada nang gambar kambing, domba. Kerbau. Ban, ban. Ban apa ya? Banku bocor. Ban, ban, ban mobil. Ya, banku bocor. Aduh. Oke. Nah, pengalaman, sudah gaji tadi. Oh, digitnya kada terhingga. Oh, iya, kada terhingga, harus dibahas. Artinya harus dibahas. Amun, pokoknya mun dulu kan itu. Ya. Ada ini. Wah, ini terlihat aja. Jadi kan apa kada terhingga gaji itu lo? Karena kami kada pernah gaji, bahasa kita nih jasa kita tuh. Kita tuh kada pernah mematok. Nah, orang datang ke sini, oh, kasusnya kayak ini, kita takuni bujur-bujur nih. Habis itu kita pastikan orang nih orang mampu kah, kada kah. Nah, ada jua yang berdusta, orangnya sing sugihan. Ah, amas nih, ibaratnya ya, no, sakalinya pernah kada mampu. Jadi kita bayarikan gugatannya segalanya ini. Bisa sakit nah, lah. Hei, jadi begitu melihat, wah, maraha, mudahan inya kada mampu bujuran. Sekalinya kada itu, ternyata hukum itu kada kayak itu, kayak. Nah, maksud ulun tadi bahwa yang kada mampu terkait hukum itu bukan karena inya miskin, kada. Karena orang kada mampu dalam hukum itu ada dua kategori, Kai. Satu. Memang orang miskin yang tadi, kategorinya yang dalam arti bukan yang kada mampu dari segi ekonomi. Ekonomi. Yang kedua, kada mampu karena kada ada ilmunya. Orang sugih nih segalanya. Nah, begitu datang, nah, aku nih handak majukan gugatan cerai aja, Kai. Tapi kada tahu. Ya. Berarti kada mampu tuh, Kai. Ya, datang wadah kita. Nah, aku nih kayak apa nih? Langkah-langkah hukumnya harus kuambil nih kayak apa? Ya. Nah, itu ngarannya kada mampu jua. Ya. Nah. Itu kayaknya disimpan ke episode 2. Jangan dipanjang-panjang. Kena diundang. Kena habis anak buah pian. Itu kesan kena ulang lo berikutnya. Mbah ini kan syuting lagi lo. Berarti si pian itu dasar bujur-bujur selama menjadi pengacara kada suah mematok harga. Kada suah, Kai. Nah, jadi kalau harga itu kada pernah kita mematok. Yang matok tuh tandung loh. Ngintu itu maksudnya. Ngintu. Sarik orang dipatok kan. Jadi jasa pengacara itu semuaan berdasarkan kesepakatan. Oh, tetap ada. Angka-angka itu tetap ada. Kada bisa kada ada, Kai. Makanya semalam ada berdasarkan kesepakatan. Bepada semalam, Lis, 200. Servis printer itu. Servis printer. Servis printer. Salah. 200 dibayari, bepada isuk tuntung. Sakalinya begitu kita datang, jawabannya isuk. Isuk pulang. Sampai kiamat. Jadi kada kawa kita menahan Kai salah. Jakanya tadi misalnya jar Kai, kita kabila tuntung. Misalnya kita hari Senin lah, Kai. Selasa jar. Nah, berarti kan berarti Selasa adanya isuk aja. Begitu kita datang isuk kalau, nah, itu kan isuk kalau kita apa menyalahkan sidin. Sampai gayus kira-kira bebas hanya kalah itu lah. Tuh kan sudah kembali, makanya aku ampih. Aku lagi dusta. Nah, itu. Nah, itu, Kai. Tanggung jawab yang bujur besar. Aja kayak itu. Jadi kalau kita menjalankan profesi itu, Kai lah. Nah, jadi tukang servis komputer, ibaratnya kan kayak kami pengacara. Bila kayak itu tambal ban, kan tadi nah. Bila kita tuh berdusta, ya lo, Kai. Bujur. Nah, jangan harap kita dapat rezeki yang betarusan. Jujur aja dulu utama. Baik dilapas aja gawian itu kan. Udah. Gawian lain aja. Udah. Udah apa lagi? Kalau jadi hakim aja. Tadi Bang Bon tadi. Lain, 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 kalau gitu. Itu anakku. Jangan kepada kayak ini nah. Rasanya dicecar. Dicecar. Anakku kepada kayak ini. Printer nang ampun pengacara bulikakan. Ya, itu. Jadi sampai hari ini pengacara itu mencari anakku. Karena printernya masih ada. Masih ada, kan diambil. Ada tuntung-tuntung. Belum tuntung. Makanya harap deh printernya lah. Begitu datang isuk aja. Sampai sebulanan kita datang tetap isuk. Iya. Jawabannya isuk nih, Bang. Sampai nukar printer hanyar lima buting dah sidin nih. Kada tabulik jua printer lawas tuh. Sampai kawannya Pak Ronald menghubungi jua. Dua buting. Oh, tukang servis parah. Oke, berarti mun dari sekian banyak anu kisah hidup pian ya, pengalaman nih, adakah kasus yang kira-kira menurut pian tuh paling berkesan lah, kasus dalam perjalanan karir pian sebagai pengacara? Penasihat hukum. Kalau kasus sebujurnya hampir semua kasus tuh berkesan. Kenapa lah? Karena kita menanamkan setiap perkara yang kita tangani itu pasti ada ilmu yang kita dapat di situ. Ya. Bukan karena ada duit yang kita dapat, kada. Ya, ya. Karena ada ilmu yang kita dapat di situ. Tapi itu penting juga lah. Ya, contoh kita yang jauh dulu nih, kayak di Palangkaraya. Kita sidang nih, sidang tipikor kayak. Oh, kada sombong lah, sidang tipikor kayak. Ngerti nggak tipikor? Nah. Ah, itu yang kopi tipikor. Iklan itu. Torabika. Torabika. Itu Torabika. Nah, jadi kita betamu kayak lah lawan yang bini nih. Jadi yang bini kada mungkin, Pak ai, laki ulun nih nah korupsi. Ya, bujur. Gajinya saini ai. Setiap bulan nah manjulung ulun saini ai duitnya. Yang mana yang dikorupsi? Begitu membaca laporan korupsi sekian miliar. Mana aja yang bini tiap bulan manjulungi kami nah, agar saini. Ada anunya. Ya ulun bujur ai. Inya kadada Julung pian. Manjulungi pian saitu. Nah, jadi duit yang banyak itu kemana, kawa ada bini anum. Oh. Iya, Nah, iya, iya, iya. Jadi itu berkesan jua kalau kayak. Nah, berarti kan kayak apa kita menyampaikan supaya yang bini tuha tetap menyayangi lawan laki. Iya. Perjuangannya gitu balik. Nah, kalau Tapi pian sudah lawas lah, Pak? Bungas kayak ini. Yang tadi tuh. Masa lakian merayu lakian? Aduh. Kau tadi kurang-kurangi. Iya, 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 iya. Jadi anak-anak yang kisah yang di Tanjung kayak sabujurnya banyak. Nah, cuma kira-kira cukup pada segmennya dulu. Oh iya, iya, iya. Kita kena episode ke-6. Ya, episode ke-6 kita bahas kena tentang kasus-kasus kena ya. Tapi kena nang dudiknya pengundang ke dudi, jangan lagi bahas printer lah. Jadi gitu aja pesannya gitu nah. Iya, iya, iya. Kami ini kada tahu anu maksudnya yang suah nyervis ke pian ini siapa aja kada tahu kami. Karena kawa diseleksi gitu. Masa mau undang pian suah servis printer lah, ada Bang Bon. Oh, suah. Kada jadi. Lain, lain. Kada jadi. Bang Bon. Eh, Bang Kai. Eh, Bang Kai. Eh, itu anakku. Anak sidin. Oh, anak sidin. Sebujurnya nang lain itu nang diundang sini semuanya ke situ. Tahu aja lo anakku. Tapi ku bisiki, aku tadi kada ingat bisiki. Ah, ya Allah. Nang ini nih. Nang ini lolos. Ya Allah. Hah. Lolos ini nah. Makanya, nih. Lah, lah, karena masalahnya kayak kada wani. Wani mengintervensi pengacara ya. Itu makanya di pengacara tuh selain ininya jalan, ya lo. Apanya jalan? Ininya jalan. Ya. Jalan. Iya, jalan. Makanya, artinya kan sidin. Wah, iya. Oke. Tepuk tangan sekali lagi. Ya, oke, Tata. Ayo, Tata. Apa nih? Ya. Kau takon ada lagi? Sudah, dah banyak habis dah. Secara stok dah. Kada betakon anak bini kan? Kada. Kada. Kada, kada. Gaji aja belum tadi. Gaji. Tak terhingga tadi lah. Gaji tetap terhingga. Perkiraan aja, Pak. Mun wahini pendapatan. Kada terhingga. Harus sampai dapat gini. Oh. Nih penuntut umum. Iya, iya. Kena aja masalah gaji aku yang menjelaskan aja. Jangan sidin dosa. Kenapa? Kayak apa yang menjelaskan? Karena kayak tahu. Oh. Kayak tahu kalau Kada juga. Soalnya kalau kayak tahu, kayak itu tahu berarti bulat. Iya. Tahu sih, tahu bulat. Digoreng dadakan apa? Sudah, sudah. Sidin tuh Nah, Sidin tuh ngalih madahkan karena takutan banyak yang ma-WA. Oh. Ma-WA tuh ada kah 100. Supaya silaturahmi jalan terus ya. Masuk, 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 masuk. Iya. Sudah. Apa lagi? Ya, ibaratnya sudah kami sudah diberikan pandangan tentang seorang pengacara di sini Iya, iya. dan tentang Artinya, arti kehidupan. Aku kada kawa berarti leh. Hah? Pian fokus, fokus di printer dulu. Fokus di Anak sidin. Aku bewarung ini. Fokus di warung. Fokus di warung. Fokus di warung. Yang printernya anak. Yang anak. Cuma anak laporan setiap hari lawan sidin. Disetir. Bapak pengacara esok lagi gitu. Segmen 6. Ya itu. So, kan jadi kayak apa? Anak ada laporan, tahu tarus ini. Siapa yang memberi, apa, menyervis printer kok ada anaknya tahu. Pian kada trusted siapa. Iya. Intinya sudah kami dapat ilmu banyak sudah dari Pak Irana. Iya, kok. Tentang kehidupan tuh artinya tentang trust tadi. Ya. Apa tadi trust tuh? Jujur. Jujur. Yang kedua Kepercayaan. Dan kepercayaan. Memberi Trust itu kepercayaan dan kejujuran. Terserah menggal aja. Iya, itu. Intinya itu dah. Dah. Artinya kena-kena bagi masyarakat yang hendak jadi advokat, Iya. ya, lanjutkan. Nyata ya lanjutkan. Kenapa kamu melarang orang? Ini ada anu nih. Jadi gini, ini, ini. Kada ada isinya lalu. Ini closingnya nah, closingnya ulun, ulun kayak lah, closingnya ulun nah. Jadi kayak, jadi ulun bisi kantor nih, bisi kantor, selain kantor hukum, ulun jua bisi LBH. Oh. Nah, jadi alhamdulillah nih, mulai merintis kantor sampai merintis yang sampai ada LBH itu, ada istilahnya nih yang bujur-bujur pendidikan sarjana hukum nih, yang handak menjadi pengacara. Ya. Jadi magang ke kantor kami. Nah, kemudian inya handak pendidikan, handak ujian, kami biayai. Asal yang tadi, asal bujur, bujur menjalankan profesi itu. Jangan sampai mendustai orang, jangan sampai orang, atau bahkan sampai memeras orang jadinya. Kayak servis printer. Ayo pulang. Itu nih memeras gini, memeras. Lain. Mulai masuk. Udah masuk kan tuh. Udah talah-talah gini acaranya. Berarti itu LBH aja kita undang pulang kena. Ya, ya. Nah, sesinya. Kena banyak tuh anggota kita. Itu ada yang mulai kecamatan apa, Tanta, itu ada yang jauh-jauh nih. Ada yang di Kalua, ada yang di Haruai, itu nah. Karena orang kita. Karena pian punya mimpi lah. Ada mimpi. Jadi mimpi kita tuh sebujurnya mudah-mudahan tercapai kena. Amin. Sebelum kita habis umur ya lah. Nah, kita handaknya itu satu desa di Tabalong itu memiliki satu orang penasihat hukum, jadi seorang pengacara. Iya, iya. Sehingga ini bisa menyampaikan ke warga ini bahwa proses hukum yang sebujurnya itu seperti apa. Iya. Ada diakalani orang. Nah, supaya jangan sampai kena mentang-mentang inya tahu hukum, ujung-ujungnya inya mempermainkan hukum. Membunguli lah. Nah, tahu kai. Tapi ada pengalaman ya kalau kai. Bujur. Mun kayak itu bujur. Nah, jangan sampai kita orang ya boleh. Mentang-mentang kita tahu nih. Nah, Bujur. Bujur itu. Ada mengucapkan itu kayak ikhlas banget gitu. Model kayak perlakuan sehari-hari gitu nah. Ini jangan, lah bepadah syuting jam 1, datang jam 3. Nah, itu Iya, iya. Padahal aja. Padahal. Ada bepadah. Kena bintang tamunya binian, cantik, bungas, gitu. Datang lakian. Nah, itu jua. Jangan, jangan gitu, kada boleh. Nah, itu, apa leh? Iya, bujur tuh. Itu sebujurnya. Ada pulang, Pak, bepadah. Kena ada makan siang. Nasi makan siangnya ada, nasi kotak. Aku belum makan lagi pas syuting nih. Eh, pas bang eh, sana sana. Datang, kada dia, mana? Itu karena Iya. Berarti syuting kena kita kayak, kita hitung jumlah krunya dulu. Iya. Nah, saya kira tahu. Begitu kita sudah tahu jumlahnya, sudah hai. Langsung ditukarkan, langsung ditukarkan. Aduh, oke. Ada sejam dah dia dah. Berarti pas aja ini anu. Pas sudah. Itu tadi Karena sebagai kita angkat sebagai Selanjutnya, selanjutnya. Lebih dalam ya, lo. Lebih dalam lagi. Iya. Anak jadi penasihat ya kayak. Anu, Pak. Penasihat kayak aku nah ya. Bisa, kita kada apa-apa. Heeh. Penasihat hukum. Aku kada usah pernah, aku dinasihati aja kan. Orang harusnya pian yang menasihati. Aku sudah ini habis dah. Dah kita kan. Tolong padahikan lawan anak pian yang Bang itu. Udah padahi jera. Pokoknya datang ke kantor kami kayak gratis, kada babayaran. Nah, ini. Kantornya di mana? Langsung aja kita. Episode 2 dong. Episode 2. Episode 2. Episode 2. Nanti dong. Iyalah. Nanti dong. Kantor sidin kada ada tahu lah. Di parak Propernas. Jadi kita kayak kada membuka. Nah, jadi bila Nah, iya pulang. Bila pian padahkan lawan anak pian Bang Bon, pian yang handak konsultasi lawan pian, pian handak konsultasi lawan siapa? Handak lawan binian yang bungas kah, yang sadang bungas kah, yang bungas banar kah? Itu nah. Yang kada bungas kadida kita. Nah, bungas barataan nih. Nah, soalnya yang disuruhnya lakian. Nah, kalau bungas kan binian. Iya, iya. Nah, lakian biasa. Jangan tadi handak yang ganteng kah atau kan, nah berarti binian yang disuruh kan. Nah. Nah, tutup dulu, Pak. Tutup dulu. Tutup dulu. Bakal, ya. Bakal. Oke. Oke. Terima kasih atas waktu yang diberikan oleh Pak Irana. Wah, resminya. Pak Adi baru santai. Baru santai. Iya. Baru santai. Anu pembakal baik berdiri, Pak. Iya, itu. Terima kasih atas Kami ngaran di desa ini nah, mudah-mudahan ibaratnya kita Kami segenap kru pokoknya, kami mohon maaf atas kelakuan yang servis printer berataan korban. Itu pertama lah. Mun ada salah-salah kata ya lo. Ya, semoga Saksikan.